Dernier texte écrit, je reprends le traité de la dilution. Comme d'habitude, ce sont des textes qui sortent d'un franc émoi et qui se laissent couler. Il y a beaucoup de on, de yon. Ce sera peut-être pas très beau. La force d'une ambition dans les confins d'une sensation s'exprime avec terreur. Son annihilation est preuve d'un abandon, une rédemption sans contrainte, une histoire sans rémission. Le traité de la dilution ne peut être une illusion. Elle surclasse les classes biberons et tous les iconoclastes de la même terminaison. Elle apaise la rébellion et réveille les frissons de l'abandon. Elle pétille d'absolution et récite une prière à l'aude des poltrons. Elle vitupère jusqu'à la forclusion l'essence même d'une malnutrition et se joue à l'unisson de tous les salpêtres qui lui entameraient l'excision de sa divulsion. Et je me convulse à cette distorsion, mon apologie d'érosion, mon katana en discursive émotion d'un franc émoi, parler en dissertation. Je me convulse d'agrémenter toutes les discussions issues du clivage gauche-droite, comme s'il était clivé, divisé, comme s'il nous n'avait point permis de nous diviser, de nous cliver en nous-mêmes, en schizophrènes, devenus de nos pères, nos grands-pères, tous ces êtres humains passés, passant de notre passé commun, quand même, si nous étions divisés, clivés, nous arrivions encore à nous rassembler dans une même entité, celle de l'individualité. J'appelle à retrouver l'individualité propre à son soi, perché dans l'abîme régénérateur de la dilution entre les parts divisées, clivées, brisées de notre essence ressentie comme nulle part autre, individualisée.